Halo, yawng ngwipyaw nga u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte ntsa hta e, tutnawng e diktup hpring tsup nga u ga. Dai ni kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la let asak hkrun lam hpe gaw gap la lu na matu ga baw hku na gaw, Ma kaji zawn ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe htim yu ai, Mahte laika daw kaba 18 kaji 2 kaw na 4 du hkra hti na re. Dai rai nna, shi gaw ma kaji langai mi hpe shaga la ai hte, shanhte a ka-ang e satsap tawn nhtawm, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, nanhte myit n kayin nna, ma kaji zawn n tai myit yang gaw, sumsing lamu a mungdan hta nanhte n shang lu na myit dai. Ndai ma kaji zawn tinang a myit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai wa tai na ra ai. Dai gaw, ndai mungga hta Yesu gaw shi a sape ni hte rau shawa masha law law hpe ma kaji ni hpe shaga la nna, ma kaji ni hte rau sharin shaga hpe mu lu ai. Dai gaw, ndai gaw anhte sharin hkam la lu na matu hpa ta? Ma kaji zawn ngu shaloi, ma kaji ni gaw kaning re ai rai ta? Shanhte a asak hkrun lam, shanhte a myit masin kata hta kaning re ai lam ni nga a ta? Ndai hpe anhte sharin la na matu re. Ma kaji zawn ngu shaloi gaw, dai ni Chyum laika kaw yu shaloi, Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun, ma kaji langai mi hpe shaga la ai hte, shanhte a ka-ang e satsap tawn nhtawm, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ai gaw, nanhte myit n kayin nna, ma kaji zawn n tai myit yang, ma kaji zawn n tai myit yang, dai ni ma ni a lam hpe anhte ntsa hprau yu shaloi gaw, ma ni gaw myit masin hpraw san seng ai. Shanhte n chye pawt ai n re, chye pawt ai rai timung, pawt ai kaw mara n lawm ai. Sharin shaga ai lam hpe madat mara ai, shagrit shanem ai, gumrawng gumtawng ai myit n nga ai, ndai lam ni hpe anhte mu lu ai. Yang gaw law law naw nga ai, law law naw nga ai. Yang ndai gaw anhte ya ntsa hprau anhte tsun ai lam she re. Yang gaw Yesu mung tsun ai gaw hpa ta? Ndai ma kaji zawn tinang a myit shanem ai wa kadai rai timung, ma kaji zawn myit shanem ai. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ma kaji zawn ngu shaloi, na a myit masin kraw lawang hpe tsun ai re. Mi sha tsun sai, ma kaji ni na myit masin kraw lawang hta myit hpraw san seng ai. Asan a seng sha re, shanhte kaw hpa magyi makaw re lam hpa n nga. Dai ni anhte ni a myit masin gaw kamsham sai nga ting pyi naw gaw, anhte na myit masin kraw lawang hta n san n seng ai lam ni grai naw nga ai. Ngu ma kaji na myit gaw ndai hku n re ai. Ma kaji na myit gaw shagrit shanem ai, myit hpraw san seng ai, pawt sintawng ai gaw mara n lawm ai, shanhte gaw mara n lawm ai, mara n galaw. Dai majaw, ma ni hpe yu ai shaloi masha ni law law gaw, ma kaji ni hpe mu yang grai kabu ma ai, myit sin myit sa ma, hpa majaw ta ngu shaloi, ma ni na nsam gaw mara n kap ai da. Dai ndai hpe mu ai shaloi masha yawng hkra hte gaw kabu ma ai, pyaw ma ai, myit dik ma ai. Dai wa ngai mung Karai Kasang a chyeju kata hta kasha la kasha langai mi lu ai. Teng gaw ma hpe yu ai shaloi, grai myit hpraw san seng ai. Shi kadai hpe n kam ai, kanu kawa hpe sha shi kam, ni kanu kawa hpe sha shi myit mada. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta ma kaji zawn ngu shaloi, anhte ni kamsham ai lam hta, kaga lam hpa n lawm ai sha, Karai Kasang hpe sha anhte manoi na, Karai Kasang hpe sha anhte kamhpa na matu re. Ni myit hpraw san seng ai hte, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrun lam hta shagrit shanem ai hte, madat mara ai hte, gumrawng gumtawng ai myit n nga ai sha, anhte asak hkrung na matu re ai, kamsham ai ni yawng hkra hte. Dai majaw, Yesu tsun ai gaw, hpa bai tsun a ta ngu shaloi, ndai ma kaji zawn tinang a myit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai wa tai na ra ai. Kadai ni ta ngu shaloi, ma kaji zawn myit shanem ai ni, ma kaji zawn Karai Kasang hpe manoi ai ni, dai ni anhte kashu kasha ni ma ni hpe anhte ahkre jang, tsun yang, shaga jang, sharin yang, madat ai, yin la ai, hkam la ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gara hku ta, Karai Kasang a sharin shaga lam ni anhte na ai, chye ai rai timung, anhte ma kaji zawn yin la hkam la madat mara nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai ndai re ai. Ma kaji zawn tinang a myit shanem ai ni gaw, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai wa tai na re. Dai majaw ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam hpe chye na let ma kaji zawn anhte hkap la nna, Karai Kasang hpe manoi let, myit hpraw san seng ai hte, madat mara ai, hkam sharang ai, tsawra ai myit hte anhte matut nna, dai Karai Kasang hpe sha myit mada let lam shagu hta, dai ma kaji zawn Karai Kasang hpe tsawra manoi kamhpa let sa hkrung nga ga, ngu nna mungga hte n-gun chyoi hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna shaman let chyeju jaw ya nga u ga law.